Mass Farid Bouchama, i tikkelt nniḍen tusa-d ar tdukliwin, les journées internationales i yellan di Corti. Aseggas-agi labeɛda yella uselway n tegduda tafidiralit n tmurt taqbaylit. Amek i twalaḍ, d acu-ten iḥulfan-ik ɣef wayen i twalaḍ s umata? Aseggas-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, yewwi-d azal nniḍen akter iseggasen iɛeddan, skud d asfugel, une célébration, d asfugel n waṭas iseggasen-aya umennuɣ n wegdud-agi akursi. Seg iseggasen n tmanyin, icba-yi-d Rebbi, waqila 80, 81, i bdan ttemlilin d ta, trebbuyaɛ d yegrawen n tmura yakk yettnaɣen akka ɣef tlelli-nsen, ɣef iɣerfan war awanek, les peuples sans État. Aseggas-agi, skud yusa-d Mass Ferḥat Mhenni, aselway n tegduda taqbaylit, nwala amek Ikursiyen di tazwara, d wiyiḍ yeslan yes, amek qudren amennuɣ n teqbaylit s wudem n Ferḥat, skud deg wudem-is i walan amennuɣ-agi, nwala daɣen amek ini-ines, son discours, i d-yewwin ɣef umezruy umennuɣ n teqbaylit, daɣen ɣef tidet, ad d-nini, s wudem n uzref, du point de vue du droit, d lḥaǧa i ireṣṣan s wudem n uzref, yesmekta-d ladɣa, ulama ama d Ikursiyen, ama d wiyaḍ, fkan-as, yeɛni, zemreɣ ad d-iniɣ tameẓẓuɣt mliḥ. Amek alarmi iduba-agi iɛeṣren igduden-agi yettnadin ɣef tlelli-nsen, ayen ideg ilaq ad mqabalen, ad mmeslayen, xaṭer ulac amennuɣ ur nefra ara s tifrat s wawal, nutni skarayen-d ccwal, yerna ttḥettimen fell-aɣ, yerna sersen-d fell-aɣ lbaṭel, yeɛni d aberkan, rran-aɣ d irebraben, skud nekni nettnadi ɣef tlelli. La notion, yeɛni la criminalisation des peuples qui luttent au fait pour la liberté. Zemreɣ ad d-iniɣ d tagi i d tikta i d-yessers di tlemmast n yini-ines, daɣen d tikta i ɣef d-wwin akk yegrawen-agi d-yusan ar dagi, ulamma d Ikursiyen. Mi ara nwali daɣen amezruy-agi, Ikursiyen sɛan aṭas, ad d-nini, n temrit, n l'expérience deg umennuɣ-agi. Yella umsideg gar-aneɣ, en parallèle. C'est impressionnant, nesla-yas i gma-tneɣ Jean, yiwen seg imeqqranen-agi, imeɣnasen-agi n la Corse, ayen d-yenna, ulamma yekfa-t-id s wawal-is, yenna-d ayen akka d-nniɣ, yeɛna ula d amennuɣ n Yiqbayliyen d yigduden nniḍen, d amennuɣ umezruy, d amennuɣ yebnan ɣef uzref. Syagi nezmer ad as-nini i lḥukuma n Lezzayer, ilaq ad d-tasem ar ṭṭabla, ad nemmeslay s leqder, s uzref, axaṭer agdud aqbayli, netta tura yesbedd tigduda-ines, ad d-nini s uzamul, nendeh s tegduda taqbaylit, yewwi-d lḥal tura, akken xedmen akk leǧnas yettwaqadaren, ilaq ad neqqim, ad nemmeslay s lemqadra, s uzref, s tiktiwin, mačči s umennuɣ, mačči s rregmat. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen i wiyaḍ, wigad irefden awal n lḥukuma n Lezzayer. D imagdayen, neɣ semman iman-nsen d acu llan, amer yili leɛqel, tili amennuɣ n teqbaylit, amennuɣ n le MAK, xaṭer heddren-d ɣef le MAK, qqaren-ak le MAK c'est un fasciste, qqaren-ak le MAK yettkellix i warrac, iceggeɛ-iten ɣer leḥbas. Ass-agi leǧnas akk d inagan d akken amennuɣ n le MAK, ass-agi i yeffɣen ɣer tegduda taqbaylit, d amennuɣ n tiktiwin, d amennuɣ umezruy n tmurt taqbaylit. Tiririt udabu n Lezzayer d ameslay i wak ad tt-nefru, i wak tamurt taqbaylit ad tesbedd awanek-ines. Ata leǧwab ad s-nerra i wid irefden awal n lḥukuma n Lezzayer. Yili qqaren-ak nekni les opposants, nekni les démocrates, yerna d iqbayliyen s umata. Tamurt taqbaylit ad tesbedd awanek-ines, ad tesbedd tilelli-ines. Ata wawal.